ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯎꯔꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯃꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯄꯨꯡ 12ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯨꯝ ꯄꯨꯝꯃꯩ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯧ ꯀꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥꯅꯁꯨ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯣꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯅꯒꯅꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯇꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯪꯅꯔꯒ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯎꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯡ ꯆꯤꯂꯤꯜ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯁꯟ ꯋꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯔꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯅ ꯈꯥꯛ ꯅꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯔ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯎꯔꯤ ꯍꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯂꯦ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯔ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯔ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯔꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯖꯔ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯇꯣꯡꯁꯥ ꯃꯇꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
maray tasin ba leng set pa karigumma mo na tienglore masaro tu kyaw sungi makula do amuk hanjali asiwa lila lindi oiroi linda tragadi maring set liba sinakari ahina ngasai ibado pakang mahak na pum na pudo na set kay ning libado po soy na basala ayom sida ba ibado pakang ba nanay oy ba ayigi pamda ibado na hak na tambiri ba sibu karino ay ba mukdadi ibado ay ba mukdadi awa ba silagi kanbiyo ning sa sorasu asum punggalakli ning sa sohon mangamlakli haydan maniyedo masado 가직 이푼 마마카이 막 판바 파우고 감실락들이 사소를 싸우는 호리 마기 먹었다 디멘 다 당린 아마다 수빠 이번에 당린 디멘 다 싱어두디 마팜 동안도 로이나 먹 레오레마니 마코이네 좀 리바시기 마락들이 아또 바쿠수 클라이 아마다 수 탐루브나티 가리수 토이동나 수행함이 야오라 로이 하이나 Maniya sikak tinatana ato pa kung bumapala dasu loy na makmikap naga manung adu da lao kongli ama na lao ba ama na tanadi ning sa sor pula padagi mahay may sor sound hon ahing sabok ki matamashida uri adun makoy question option na lai kraba manung adu da pring pring song na tawai matamashida maniyedo pambay de laita makul adun laymay da goro hayo na holi ning sa sor hon mangamlak tabagi punjelak pagi awabado kangam laktraduna masamuro pum no humang na pung shaw matamashida kangawduna mafamasigi masakasi aki bagi masak amo oiramle ahingi matamashida ayuk nungtilgi matamdo oiramba shakwamado hongtokraga uri singasina tongan ba aki bagi masak lawraga oiramle 우리 싱어도 마샤 마탄다 우팔 다 하우리바 우팔 얀타드는 깍기드리바 아힝부 우리 레이바 싱어도 아마나 아마 론신나라가 아마나 아마 샴신나라가 랭랭 세파마카이 샤오르바 랑아마기 몽가 아코이바 시다 투라비 마코이 따라 아시보 욱두나 파라기 마코이 코실리바 시리긴 난 토르클라바 따라바 소하이르 우리 여신 랑 타각버기 몽 kaya da pasana marong long krabalang amana ama lon matannata maring sat uriyasin ako ay wadu lang do jara supsile makoy taram upsili mama famodo bulak supsin kigata bagitawari manido pambay leita masila do wara baswana ibado pakang maki mingkay basona amuk tadi thaujan bi ibado hayun sola makoy tarabo kupsali badu jara amadagi ama samchan narakna bulak jagrong na tara amuk mapayoy ni laikri masigi matakta mathanata uriyadun marong longlak lang shark libato maduna sukupshan makoy alam dagi matamda kaug jamal thade haibagi matagumna uriyasina makoy araiba ngamjabi thaduna sabta trokli makoy tarasi oini yo laga saragi asiba haksang asi pulak uri uranung de yo chinna lahaw oina singlagi haibagi matagumna taw adugo mani mahaki maray bakta asumna thoklo haiduna tamamana ikang khangawdan manigi ngasai iwado pakhanga mahaki marang laraba na law mahang uthakta kar urini haiduna nalu matamda thienglo ma khut ye thangbado madu chanagi masugumna phudok bahorbe mani mahak mamit tanan pairabani ningsa sur hon mangamlak tabadigi miku kharaga ngai badi wan thadana siraga dabagi mo makuto matanda langtik langmapaduda pungan ngali mahang lairiba mayo makona dugi manungdari ako ibadu uri ngakta maring sa laga lairamli madudagi mani makut aduna lamnaga makut ye thangdur maring sa liba uri yadu singadu ta nauna theng matamda uri yadu matanda jara haidina hantokri maki masagi ako ibada pungu kupselama uri singadu aduga mafam khangnar urido warak napi mongshong adomda singsin khirami mahak pukup selama singado madudagi mak waraba suwanang yahaktan longthoklaga ningsa sur sound na hole asing nungsit kaya masada panglaglaba sidai madudagi thangnaba mikopta ningsinglagli makoy mapaladuna karam tawrong badaba hayuna mahak wana sit laglaga makoy mapan bu question na sagrong na lairibido madudu stop makuladuna thenglo matamdagi uri singado loy na hantok nakri aduga lang sana amagi matakta amana lona makoy bu kupsina bagi toram uri singadusu jara hantok na kraga makoy hanagi hauba yan taba
ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯣꯡꯂꯒ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯊꯔꯣ ꯃꯔꯣ ꯑꯣꯟꯅꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯐꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯗꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯅꯁꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯣꯏ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯎꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯍꯥꯈꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯄꯨꯡ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯇꯦꯛ ꯁꯤꯡꯌꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯟ ꯎꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯜꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯃꯨꯛ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯔꯥ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯉꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯀꯠ-ꯍꯟꯗꯥ ꯈꯥꯂꯨꯈꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯇꯔꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕꯅ ꯐꯩ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯪꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ 5-6ꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ
khulakpi gi mayum masom da sumangai so thel larnga makhoi pulap atop yum manga taruk amga lairi asi khakta sunatuna atopa mafam amada su makhoi manga taruk kun silaga lairi majaru amadi pitru makhoi gi mayum da su yum manga taruk ki mioi pun silaga lairi bani adu makhoi tarana ngasai digi laglaga hausik nongalam dai gi matam yok silagla si phauba mioi amata makhoi kudong saba phangna hatam lamti ngihak leirabadi nong mapung phana ngan thoroklagani sungsoi soidana phana khiba khangna khiba tare khanuna makhoi tarado makhoi urum kamlupna leiriba mayu masumda hanjilaklam haladunadi tamya thel khomiya singbagi sam haksang akkamakok puraklabra puraktre ai khoi kanana su makhoi amata lakshaba ngamdre makhoi pulap mafam da tashinuna lehawi ai khoi tarana di kaido jarugani khura adu oiba tarabadi lao ai makhoi tarado pulap chingsilaga uphale haire manning aduda saurba utu watu paire top thoma kan thal hamong amani makhoi urum kangnuki khara ahal oirabani pa sine tauribasi poren khulakpi simla gi wasu laura makhoi miyama shiu mahak atom famda thaidokna lehen brasu lehen mangna tauriba sakriyasi makhoi urum kanglo wasi tumna mucharege hayaga sammanari matam dile apalaitna nong dingalak lero nong alak laba matamda makhoi ngaingam dabida khulaka manina lising oiduna makhoi tarado yamna uri khajik sagai thakta haplaga makhoi ngamgadabi miongda haplaga purel khogi maikai pangduna lakla maikai amaromdana kamdauriba shana khol handakti awaba machet amata laitan nungaiba punsi marel amada khullasi khunpana lairaklavani yum da lining tau shanami gi thwai mi kokshin ga dabadawdi ahaiba amai silon chapa amata laitabani na ngasi phaudi kokshin mangamtri khullasi bunga kadriba lining tau lairembigi laibong ama saga dabadasu makhoi na mafam saba ma yenguna ahaiba amai silon chapa amai ba lairabadi mahak ni yatra khullalle hairega shem sanaba sillang na hantak siloina mak laingam na tawrabani asi khakta sunatan makhoi khullasi gi tongan ba mi poloi fammang na singba amadi yumlai karaisu phajana sinnan hangi mongda mamanga yamai ba tolai no khoina leiringi matamgi tamya thelkhugi saung ado khara khajikti hanjan ba hawraklaba adubu ngasi ayoki matama shila kamdauri nongshop chingjaw shomda mi fata parigi thawai mireladuna lai parido asoki matik ot naiduna loksap aduda thambiri ngasi phaw loksap tudagi lai pari thoklap ninglabasu thoklap ngamjari mahak nadi laingam gi mafam da sauramba laingam bulana khalamba pumnamak laingam bu khatani khaiduna shari wasaki ba masa mathanta handok seraga mahak masana yajana mahak na nahan makai tauri basiri masagi marauni laingam da haijaragi aiduna ningjarabani adu bumi fata pari gi thawai merela sina madu yaroi asing pumna makhang labasu amai ba tolani masa laingam di ai khoi gi yekna ba aduma oidunu laige dabani mahak hat pa haiba panam si hongba yaroi haiduna ngasi phawa apha puna dun mi fata pari gi thawai merela sina lai adubu ngasi gi namit asiri makhoi ani gi sama pangal pumna mak ado phaniyam la kankhali hana degi ngasi degi na hauna na sapong le hairega sana khulla somda makhoi na laingam masi gi lambana na khunjamiam pumna mak o nai awa tahanna bagi pumna mak siamtok sadok tuna loira ba mi fata pari gi thawai mirial hana degi saruk manga thong kan be hen kat lai pari adudi hana gi hamu sadaba na masamaru ikang silabani kari pijaruguni fataba thawai mireladun makhoi loksa basida laiba tin kang pharaga chau haiduna lai pari gi makhya nungde inchale yamna wana lai pari asi lelaglaba ayoke matama sida lai pari gi haksang mi fata pari gi thawai mirelado khanghaudana songsin madudagi lai pari tonganba mamit mana masin ban phaw musik muna mahaki masagi akoibada murang naraba mai khoi manil loi kayan inaba saong amado onthok khonjalsu mi fata pari amadi lai pari makhoi ani gi khonjal amato oina pulap nangangba akiba phangla lok asidagi kanna khang nongla lok asigi mapala somdai thoklakri
콘젤 아시 샤나쿨 여우나 파우타반 혼자싱 에도 까롬다기노 하이드나 끼나 마샤도 숭니 옌네 라잉암수 따리 좀 당싱오이 낭오이베 이부어두나 하이비라마도 숨바다이 농숙 마이가야 숑다기 강하우두나 아깐마 농하우아마 하우라케니 하이베도 농하우 하우라카다우리 아카라우 닐락레도 마시리 아이기 샤다 가리군바 아이네 강감드라바 아이네 구둠쌍감드라바 마틱 미아이 카라디 아도막 이야오리 가나노 아이기 이름담 샤나쿨라돔디 한젤락방 남가다바 가리술 레이타바 포니다 마코이나부 가이도그자루니기 하이드나 라잉아마도 칸톡두나 레이 마탐 꼬이레 마학나 마마 루시 마파 토렌기 마람다 닝싱락타바시 마람디 쿨라시 마학나 타도두나 샷바 야로이다바데기 쿨라시 쿤파나 누아이바 폰시 마릴라마다 쿤자싱시가 푼나 라이미나바도 파마다기 마마 안파도 마학나 토이나 닝싱드라바니 하우직티 아유키 마타마시디 이캉캉오우드나 농쇼 마이케야 숑데기 아망바 농부발레 실 카야나 샤나 쿨라 숑다 굽신바 호락람 라잉아 마실다 숑나 숑 온토파니다 남디 남미다고 아유 낭라나바 코로우나 리탈락바 꼬이드링이 농샤나게 이항나 사갈락바시다 농접징자오 숑데기 농하우 아무바나 쿨라시 굽신바 호락리바 시부 마시부 아할라말싱나 하이나바 농티 농바 하이베도 오이라가도리브라 나트라가나 니학 망남나가도 막 훌라운 한키가도리브라 따르리바 콘젤라시네가 농쇼 마이카이리기 오이리 가리브 톡라가바 하이드나 라잉함도 마복닝들이 간자이 자미암싱아도 마샤마샤기 수망 폴랑콕나 파우리바 피싱아도 로신나 농라이농시 따우라카다우리 하이드나 얌나 파칸나라 아피샤나나쇼 수망아도 없나 팜눈을 라이바 라잉함다 니파 농라이 농싯부 따오락가더라고 말이 농싯수 싯바 호락리 락로 쌍록로 이몽다 라이라시 강하우드나 락바 농하우 농사약나 사람나가 마시기 농하우 시디 라야오이고 니파 타우 사다바 타우이가노 락로 쌍나시 마타마시다 강하우드 까리 샤키나누 팡디 마기 마라이바 마파라나 마파 토레인나 담비나 먹고도니 하이드나 간자리바 खुदाई मसेट ख्वांगसेट अदो माकी मराई बक्तिगी पोप लाउना तारा ई मखुल अदुना लामा फंगौदे लैमा या केलगा ताखरे किसी अदु नानथुकलक अपिसनासु करिनो तौरिबा सिबो हाइदन नकनी लाइंगमसु उन्थोपनीदा आई यपा तोलेन मंगी खंजरिबा हाइदन मखुल अदुना पाइखलगा इमुंग तमना प्रप्रपसम अदु महक अमुक हन्ना मराई बक अदु सिजिनबा किसिनगदबा दु काउख्रे फमसाना खुदाई ख्वांगसेट मसेट अदु थम अकीब खोंजेल कयासु नोंचप चिंजाउगी लोकचप अदोमदगी ताहलबे कनानाबु पीरोइदबा नोंथी नोंमंग खंगौदु नोंसा सारमबदगी जरा जरा मंगसिलगले हायरे ताबदि यामना हाइनरोइदबा खोंजेल अनी हुम थोंना आहुबु खोंजेलदा मखोय खुल्लासिबु ताहलगी तुमहलगी हाइबगी मतागुम खांगना नोंगलोगलेबसिना हुंजामी यामनो मिपाई होरे मायुम थोंगसेन लोनसिनरगा लोइना लैनरा लाइंगमदसु मागी लोइनबी अपि शनागा 아유 아시기 짜나 탁나바 실랑 라잉암수 사콤마돔다 마하키 누피네 싹 동가도리부도 상리 마나이로이비 아마따 나시리 요마시들 라이라드리 라잉암나 니피에 농농 신나가 깐나 따오라카도리 사닝바 엔상 나학나 아도막 통로다 아이기디 토이독나마 시마 사닝이 하이닝 아이레이테 낭나 하오거니 칸바도 아이기디 마두나 마파리 하이든 마타마시다 강하우드나 농수 깐나 가글라 농탕고 퍽이 망아라드나 아피시나도 강프레 강나 마사마 탄다가 자콤 라이랑 아두다 마사도 따닝이 라잉암나 아피시나 nga sidina hauna na aikhoy ni pikling aida sak thong biga sanaba ha labuk law mahangda yelang kingoi hebug sepado khangning hekning singaida nipa asnang na matanga sida na hongna ba wari kaya suning singlami ngai khoni apisana nongma ibani yelang punil hekpa sep matamda lai phatabra karino ongaidana ho yare madugi wadu toklo adugi sarupadi 아도보 와리 오이나 사로시 어도보 이리 파리시 아잉가 시리 낭이나 팜다 가리곰바 아마 각다 풍독이 나한 와이리기 아이나 하이기 칸나 라이바니 아도보 낭이나 팜다 하이루라가
nangna kari amuk khalakadagi nangna wakal sukthakhigadra haidana ngasi phawdi haidabani kari wano aduk luna seksina thamlibadubu kok hairo kaidobagi nipa hairege aigi pa maiba tolaina madi ima lusi hausik ngasi su hingli wahaidu hek haiba loiba nongsu khakpa kanna kan hengli makuna pairamba seng suge haidana tawrambadu laimaida thamkri abishana mahaki nipagi manak sang selaga kari haiba nipa iku tolen ima lusi hingli haiba hingli shiri adudi makoi karaida laibagi makoi gi manakta amuktang salubana sumloidra nipa ngai ko amukta ha khir aini hek sama yung yaba lai pari haiba fatraba misak aduna aigi famna nong hairakibani aigi baba amadi ima nongsu maike somda singon kaya lalaga makoina kariguma yamna tamchiraba khoyum lai amabu miram lenna sida sangaktana bagi damakta ngak sinunu lai haiba aina mamut shenga lai pari gi masil gi khanglabani tarabani herani pa yengna bana ngangbu wa oina lauradana hanga nongsu maike somna satna bagi damakta ta tawrambra su khangpoti maduda thajabirugunuda ngai khori nipi aina madu khangba amal laibagini chumi aigi pa maiba torin housik hing ipu sum thang siwai ngangoi ba mahak nasu aigi phamda pukmen pawmi lamani laidi lairi haibado madu machum lam lagani adubu amuk hanna makoi khungul ligi khalluraganu naki khulla sibu thadok basu afaba oiroi asi khakta sunatana nakoi kayaga amuk hana unaba pamdabadagi khoyum laigi sintha mahak ni hena luduna nakoi singu thaduk lamlaga lona sakraba mahaki maikai nahang onge khalluganu haidana hairam-badagi aina su thajaba amaga loinena ngasi phawba ima ipagi likhul liba chatke ningdabani abi sanana nipa nang ngasi hairiba sibu aibo mangla taibang lawa khallamata tadre taibang nipi wahaya se hek haiba loibaga makoi layoirba ina kupliba yumgi sigi yumthakta braja greg haidana mai nga loina na tathar yum machine thak nikpani adu yumung phausin badi ngamdri maramdi layoiraba I oibanina maduda braja taselakpado karisu iyadu tekpa kaiba amadi ka thekpana singba amada tawramdi hanagi hamu do maklei matamasida khangawgna makhoigi sana kholi saba loiraba yum singadugi yana khalu khamadi yum thakna singmada mathong maram khangda mamakai braja kayasu lepa laidana ahoba konjga loina na tatharakla apishana manakung adu mention mapuroiba laingam gi manakta konchelaga lairi laingam di manakung mention de karino ngasi thokliba sibu ayum sidaba ima pungaya sumna asuk thangna na braja khoi khulla sid tasilakpa ngasina hanmani aigi khunja sing sibu karam tawrang badri basano karisu tawrang loi mayum imung digi mapal thoklam la loi khoi imung asida phausina sangma ngamdriba layoirba ina kupanina mangoda su sang makoi de su karisu asuk apani nangam loidana onthokna nungai khreda ayum sidaba he layoirba I nangna nongodola tia thakdagi nasana suai koibai khoida awaba thalakada balairaba sungak thokpiu ko haidan thawni parai si laina nong kanna khang makoi sana khulla sida oina pulap haitharege haibagi matagum tawrle ayoki matam di hausan ki pung tara ma thoiga ta silaglaba michak yungba yok selam dai matam asida nakala morom dun amukam dawriba tamya thel khogi nipa na ha singadunadi yadre lakna phada bangamdri urungkango ki mioi singasi ngasi maktala si haidna hai adubu pau thamai khulakpi amadi atopa khulgi ahal oiba singaduna khami bani madu yadri khulakpa karong halakpa faubadi ai khoi sungai fam toi madu faubadi ngai ki si haidan makhoi wado khannaduna pung tap thanaduna lainari bani matam dili apalaitana sakki numit na chap yung selaklaba matamasida mai kayamarom na amukam dawriba mayom biedo mama da hausi phauba gri takli mapa tole na sibo hangi phigam da hanjelak na mai namakta matangi kangon hairiba laigi lairik ado karam na phakadaba karam sena kangon phakle hairega madu yawrom gani mahayado haidana kanna takli hausi phau adu lucia sinadi hayu ko wa yadre machi hairu raga
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ 이와기 ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ 이ꯈꯪꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯐꯥꯎ ꯆꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯔꯦꯗ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯨ ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯇꯉꯛ ꯇꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯦꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯇꯛꯂꯝꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪ ꯊꯥꯡꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯒ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪ ꯍꯩꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯥꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡꯗꯣ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯂꯪ ꯐꯥꯟꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯝꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯖꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯁꯖꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯅꯤꯜ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯞꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯌꯦꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯞꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯞꯄꯠꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯥꯝꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯨꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯣꯏ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯒ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒ
ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯖꯅ ꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝ ꯃꯤꯊꯤꯟ ꯍꯦ ꯈꯣꯡꯒꯅꯨ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯏꯜꯂꯒ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯅ ꯀꯣꯏ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯕꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯆꯦꯞꯊꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯁꯦꯠꯇꯕꯤꯗ ꯐꯤꯃꯥꯡ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯩꯅꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯐꯤꯁꯦꯡꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯇꯥꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ 50ꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯖꯔ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯍꯨꯜꯂꯣꯜꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯤꯡꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯅ ꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯠꯄꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯤꯊꯛꯁꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯛꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯆꯍꯤ 5ꯃꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯣꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯒꯠꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏ ꯆꯍꯤ 2-3ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯛꯍꯩꯗꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯁꯦꯅꯥ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯅꯥꯀꯜ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯥꯛꯂꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯁꯣꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯡ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ
mak sumang matola tomda ahal singa wari watai sanadan mahakna uri yan machat pada manai roi singa thengna khiba kari kari thokiba gi haibagi wari singpul singa duli ahal singa dun khulakpa nahakti onthongna naraibak laikhreda ibudongna thaujan bi ti haibe yaroi nahakina sada ibudogi karigumba matik miyai kharadi sona tin khrabani nang maram oiraga nakoi khongbu tara pulap ado hingori bani kalhori bani ni ahinga duda haibna hai khangbi mama khurata da khulakpa ayase aina lana khalluri badugi ibado umhakna dei thaudi thaujan bi ri bani ko haidan makshu wari watai kaya adu nungaina sari matamasida khangauduna ahing sabuki matamasida pukau kolla somdigi au bata bada hainaroi daba konjelama amuksa tarakla Sauraban numit yung bigi lango lang dahil ki konjel ni haibadi kulaka manina khangli Shapong lakaduri ba sala Shapong laktabadi oisan Mahang nakari ko mas sapong laglabadi ay koy na lang siyam laga lang tugi lang taki hay na kaluri basi pum na mag-ari matabatari hay na mabuk ni nga dudak kali al singa duso aki iba mapuk ni masatu kyaw kyaw su mahay mahay pota na rurasi hay na masama sagi mayong masom na tunggal tung na sanakri maniso imong adom da sang laga pamungo da long ni hip na mahak kari matauno oira kadri basibu thul kadri basibu saura ba numit umigi langolang dai oi basibu surung du dagi kakhalang na sapong la kadra haidana mahak mi pai thiram